Чӑваш Енре «Земство фельдшерӗ» программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр 32 специалист ялсене ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Тӗллевлӗ программӑпа Вӑрнар районӗнчи фельдшерсем те усӑ кураҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе Елена Дмитриева корреспондент паллаштарать. Виталий Захаров ҫур ҫул ытла Малти Ишекри фельдшерпа акушер пунктӗнче тӑрӑшать. Вӑл Канашри медицина училищинчен вӗренсе тухнӑ. Диплом алла илсен вунӑ ҫул ытла фельдшер-лаборантра тӑрӑшнӑ. Анчах та больницӑра шалу пӗчӗк пулнипе Мускава ӗҫлеме тухса кайнӑ. Чун туртнипе, профессие юратнипе темиҫе ҫултан тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Сӑмах май, Виталий Захаровӑн аппӑшӗпе пиччӗшӗ те медицинӑра вӑй хураҫҫӗ. Ашшӗ вара ветеринар пулнӑ. Юратнӑ ӗҫре хӑйне тупнишӗн хӗпӗртет фельдшер. Ну, халь те килӗшет, мӗнле калас. Ҫынсемпе ӗҫлен, тӑван, калаҫан, мӗнле калас. Ҫын хӑй хуйхи-суйхине, мӗскӗрсене калать те. Мӗнле калас, халӑхпа ӗҫлен лайӑх, килӗшет кама. Фельдшер Малти Ишекре, Малти Кӑкшӑмра тата Айкӑшра пурӑнакансен сывлӑхне асӑрхаса тӑрать. Виталий Захаров пациентсене кӑнтӑрлаччен медпунктра йышӑнать, унтан чирлисем патне килӗсене каять. Ҫынсене эмелпе сиплени ҫителӗксӗр, тет Виталий Валерьянович. Кашнине сӗнӳ-канашпа, ырӑ сӑмахпа пулӑшма тӑрӑшать. Тухтӑр патӗнчен ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа тухса кайни те чир-чӗртен хӑвӑртрах сывалма пулӑшать. Ҫынсем фельдшер ӗҫне ырлаҫҫӗ. Вун машин пур та машинпа йӑпӑрт пырса уколта туса каять вӑл пире. Хамӑра уттармасть эпир вӑл ял ҫыннисемех те, ну ял маррисене те кунта ҫӳреннӗ кунне кунта. Виталий Валерьянович, ну те кӑмӑллӑ, анчахрах ӗҫлеме килнӗ пулсассӑн та вӑл лайӑх йышӑнма тӑрӑшать ҫынсене. Ял тӑрӑх та каять ыйтсассӑн, ватӑсем патне те ҫӳрет. Малтан никамах та ҫуккӑччӗ малтанхи фельдшер пӑрахнӑ хыҫҫӑн. Халь латнӑ вӑл килчӗ, тавтапуҫах ӑна. Ун патне ӗнтӗ килсе ҫӳреме килӗшет пире. Вӑл яланах пире хавас кӑмӑлпа кӗтсе илет. Питӗ активлӑ ӗҫлеме пуҫларӗ. Яланах пӗччен пурӑнакан ватӑсем патне, нумай ҫемьеллӗ, нумай ачаллӑ ҫемьесене яланах пӑхса тӑрать, вӗсене диспансеризаци ирттерет, прививкӑсем тутарать. Тата питӗ активлӑ профилактика ӗҫӗсенче хутшӑнать пирӗн патра. Вӑл пирӗн совет профилактикӑн членӗ. Фельдшерпа акушер пунктӗнче пациентсене пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне пама, тӗрӗслевсем ирттерме майсем ҫителӗклӗ. Кунта ҫынсене йышӑнмалли пысӑк та ҫутӑ пӳлӗм, процедура кабинечӗ, эмел усрамалли ятарлӑ вырӑн пур. Медпункта шыв, ӑшӑ кӗртнӗ, канализаци те тунӑ. Ҫур ҫулта пӗрре кунта Вӑрнарти тухтӑрсем те ҫынсене йышӑнма килсе каяҫҫӗ. Сӑмах май, ялти медицина ҫуртне 2017 ҫулта ҫӗкленӗ. Малтан Малти Ишекре кивӗ фельдшерпа акушер пункчӗ пулнӑ. Унта, паллах, тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама майсем ҫителӗклӗ пулман. Ҫывӑхри больница та сакӑр ҫухрӑмра вырнаҫнӑ ялтан. Ҫавӑнпа та Малти Ишексем чӑтӑмсӑррӑн ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне ҫӗклессине кӗтнӗ. Анчах та илемлӗ, хӑтлӑ ҫурт икӗ ҫул кирлӗ специалист пулманнипе пушӑ тӑнӑ. Виталий Захаров «Земство фельдшерӗ» программӑпа нарӑс уйӑхӗнче ӗҫе вырнаҫнӑ. Патшалӑх специалиста 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Фельдшерӑн халӗ ялта сахалтан та пилӗк ҫул тӑрӑшмалла. Виталий Валерьянович тӗллевлӗ программа вӗҫленсен те кунтах юлма ӗмӗтленет. Ҫакӑн пек пулӑшу специалистсене яла илӗртме май парать, ӗҫре те хавхалантарать, тет вӑл. Ял халӑх патне ӗнтӗ ӗҫлеме килӗшнех мар ҫамрӑксем мӗскерсем. Ну, килкелеҫ пек пӗртик мӗнле хавхалантарупа мӗскерпе. Земство тухтӑрӗ тата Земство фельдшерӗ программӑсем вӑя кӗнӗренпе районта 23 врач тата виҫӗ фельдшер ӗҫе вырнаҫнӑ. Специалистсене районта татах та кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.